Baby tanggol, baby tanggol. Ano yan, dirty? Ano yan, dirty ba yan? Tanggol, uy. Chocolate yan. Nandidiri ka sa chocolate. Ay, chocolate yan. Sarap naman yan. Ay. Sarap yan, chocolate. Oh, no, no, no. Dirty na. Dirty. Yuck. Dirty na ang kamay ni Tanggol. O, dede na, dede. Ay, no, no, no. Tanggol. Oh, saan na naman yan?